Бытааммыт, но баран иһэбит. Эти, эти, эти. Дьылтаан ким кэрдиир буолуоҕа. Ол туора хаппыт э. А, бу, бу тугуй бу? Аа, ол. Мин хаппыт алыһарым. Анык бэйэм-бэйэм кытары кэстэһэллэр. Космоһа кытары сибээстэ. Афоня, прости гын, пожалуйста. Сайын Урал. Выживание. Отдых потом выживание. Онно буланнар ыгырбах алыһар бар. Тунаар хапта хаппу. Айуу ай, хире ахайар да ахайар. Нямаргы нуутте этеңе. Да. Аа, дәрі хочу астымакка Здравствуйте, добрый вечер, добрый день, доброе утро. Жана уолгут travel блогер буолла. Ботамаға баран эбит. Речка Ботама. Сотый километр диэн. Бартаһаҥа тугуй? Эскада атахатыгы Хос саҥабытта. Атахаты отахчы. Тоҕо бэйэтим этэй. А ты не тух халырар не горошка. Чога. Массыынабын химчисткаҕа детейлиҥҥа биэрэн эрэбин. Автомайларга хаҥа туох арыммыттара Umbrella Clean диэн детейлинг центр. Массыынабын урааһабын тиэмин. Анар онно балыктаан кэлэрбэр короче массыына баар буолар диэбит. Кэллибит Umbrella Пёспут турар манна. Онно уотта кэтээн тураллар. Үс күнүнэн массыыналаах ляля буолуоҕа. Да. Туох-туох хайыктаахытай? Бастаан подкапотное пространство, моторун киллэҕэ дии, аскален көрөмтүө. Потом химчистка, химчистка салона, кожаларын обязательно, трехфазная мойка салон деген болар. Кожаларын ең барытын мааһынан, кремынан обработкаланар, сымнатан берет, хатан хайдалатан иигына. Онно туох кузов полировка. Кэлэн соһуйуоҕун явно. Да. Дьэ, махтал кытары. Кэсиэхпит ыччаан үскүннэ. Дьэ, махтал аха. Булгунньахтаах. Алло, алло, Афанасий, үтүө күнүнэн дьэ. Надо улахан куоластаах киһи баар дии. Да, что-то нам подсказывает, что мы не влезаем, да? Э, бапа пыхлых явно. Точно. Дьэ ол курдук кэтэһэн-кэтэһэн 5 сылы быһа бараатаан бараммыт хаҥардыы баран иһэбит. Бытааммыт, но баран иһэбит. Все, кордон или кордон здесь. Ха. Здорово, манна да? Биле моторкалар бэкке билер ыспыгала. Эти, эти, эти. Эти, эти, эти. Олох олорор кэрэтин бу орто дойдуга Олох олорор кэрэтин Штамла. А то те туора баарынан. Наскоряк Давай вообще на Джона. Улочктаут те. Чалаагырбытын хаятыбыт. Эн туох чаһыныйын өтүүнү. Явный ба, баччыга биччэ. Онтай сен. Ха бу туттаммаган оҕоно галааситы дайды. Чу. Чу. О, хада балык боҕотой. Юу. Өтөрәти уу туустымны горная речка. Умнар көр бахнер кына. Олох ханна да көр барта бар. Наконец-то бардыбыт. Теринен теринен. Погнал да. Погнал. Сэттэни уонаҕа сааспыт. Пещера бар эбит. Бу ласточка тохтурула. Аа, хараҥаччылар. Блесната хаалаал. Арына блесна лыхын надо химир, конечно. Короче, хоппарбыт аҕала манна барахта. Онно BPK хаалларым истэ. Бырахаты хататыыт. Сейчас поэтому билигин. Тохтаҕын ух. Бу туора биликим Иван чай да бу. Бу тугура буланнар сииттер. Перекат диэннэр жесткий сүүрүктэ. Хайдах манна балыктыахха эбит диэбитим. Сөҕө сылдьабыт. Онон манан дириҥ, онон манан чычаас. А так айылҕа астык баай. Өрүүн да буотах, итии да буотах. Мантан киэһэ палаакка хонукта укса икки күн хоно кэллибит. Короче, атын күн полностью балыктааһыҥҥа аныыбыт. Уже онон блядь, надежды не теряем. Манна дьол тааһын көрдүүбүн. Дьол тааһын ким көрдүүр буолуоҕа. Бу чё бай тохтон ылбытым. Рыболовтан ылбытым. Фишермен диэни типа пояс сумка. Манна брислам тохтарым баалар. Кыйым онтукам бутукам онно бу күөгүм эмиэ как уллаалар. Аны бэйэм бэйэм кытары кэстэһэллэр. Уолаттарбын бүтэрдим. О, уол тугура хаппыт ээ. А? Бу, бу тугуй бу? О, чэ, Борислав Степанов чемпион. Бастакы балык баар. Уол бэйэтэ таххан кэллэ. Рыболовтан ылбыт спиннингым. Үлэлээтэ. Баҥш. Аа, уол. Эҕэрдэлээри эсэ. Товарыска кэл лиитэ тутуох байанайбын мессем да. Тар тар. Те байанайбын мессен эрэн бу. Бу. Мэ. Доҕорбор. Наһаа бартын биэбэфин кырдык. Амсатаҕан дьэ. Амсатаҕан. Хада буолбут тугара хапта. Э, быйыт ти. О, хада. Хада, хада, хада. Да, Волга хардана. Кыры Ай, зверюга. Ой. Приключения только начинаются, де. Раз, два, три. Раз, два, три. Ким, ким, ким ханартай? А, он нормальный. Блин, наатта оҕон туган. Туора барайынан Ааны манна кэлэн Ии, кыптыры быйтти. Кыптыры барахсан. Улахан көрүй ол. Быйыттан улахан алыһар бытта. Так, бу мин үс алыһарым, Айсен биир быйыта. Та, эн? Хасы хасын быһылахан күнү. Бу жестко улахан алыһар эбит а так. Эни бэйэтин хаппы хайа да хайа да хайа да а так быйытын красота эбит Быйыппытын хайа истибит. Короче, то пятиминутка я аттылар. Хада камера хостомутугар чумпура алыытта. Чэ бу балыкпытын биһи тустаан эрэбит Афоня. Тустуом. Хатынан дэһэниин да быйыты манна кыраазы туста иһэллэр эбит. Ол быһыгар ойбут хаҥарар да хаҥарар. Оо дьэ хайа да бля. Бокхоо дьабытына. Анарга бухта эттеме. Пол утуй хайа инде. Аны башы хайылик. О, о, бу видео судуру. Дьэ курдук. Бу онно курдук дьабыт. Короче, алыһар. Бим большой главный герой. Афанасий Николаевич. Как вы без меня здесь прожили, да? Чисто Вообще лимоннуун дьэ. Базилик инничэгэ бэлэннэ. Онно манан баран чокко чокко уураа. Онтон мин хатыырым бу баар бу. Уотарга доширак сайыл бэлэмнидро. Дьарана дегустейшн гынатыча. Пятиминутка диэн ааттыын очоҕуна. Пятиминутка его. Бу дьиҥэ курдукта. Салат Халя. пятиминутка диэн. Туойуннары. Так алыһарга тиийбэ. Куда диэн. А то маарыҥ иһиргэ явно бар. По-любому Ну, барда. миигин эмиэ этэллэр этэ. Аны мана эмиэ хайан мин сөзө харбыым диэбитэ. Төһө бар харбыым. Они не жуас перекат Эн быйтан бизна. Тугуна букин тук билсанна. Сааркайынан. Сааркайынан. Ити сааркай Инне оны биир мынык туора көбүрүмүшкалах ди иннигер. Да? Кэпсээннээх буола эбиккин, Ким? Эн. Кэпсээнтэн эн эмиэ бэйэн туохпун диэммитэ интервью ылаҕыммыта дьонтон. А то мин ханньана кэллээм ньуонна. Аа, не. Оттон мин мана эмиэ ханньана кэлбитим. Эн үлэлии хижаам уотахта. Үлэлии хижаам уотахта. Оттон миэхэ бу улахан улахан үлэ буолтах. Миэхэ мана мин бу оннугар мин айар заказка мин бу баччахаччы оҥоробун. Мин бэйэм ханньана кэллэм эмиэ. Ол иһин этим. Ханньамааргын нуучча этэҥҥэ. Да. Аа, дэрэ хоччо астымакка олорбут. Оттон бэҕэл билэн тут. Это ваше отношение, ваше предложение. Че, самый завидный холостяк Таймыра Нин. Холостой, холостяк 2 дьиҥинэн кыттыахтаах. Көрөн биһин бу Афанасий Дыкпоп куластаабыт. Бу алыһар да. Запеканка Алишер. Көрүҥүтүй бу. Тут надо просто кушать. Мин хаппыт алыһарым. Чокка диафоня кырдьык. Да, бу бэйэм чисто чувствуйдаан хайыгын да. Чисто были маннык космоһа кытары сибээс да. Маннык буһар дииллэр. Талааннаах уйа. Күн үс буолан эрэр. Тиа сэрдэ. Сэрдэ аҕыс чаас буолла. Утуппатылар дии. Сайын Урал. Наргастык үөн-көйүүр суох, куйаас буолбатах. Афоня, прости гын пожалуйста. Сивийдэ. Манна кырбыппар. Да, биһи олох байанайбыт суохтаах. Экин байанай даҕа дьаамыт. Аза быйыт суохпутта. Расскажите, пожалуйста, про ваши эмоции, что у вас сейчас в душе, как вы отдыхаете? Утро началось не с кофе, а с разговоров. С разговоров. Афанасия. Здесь был сольный концерт, стендап. Sold out. Моториста, конника. Sold out. Три из трех. Ол бириснааларын булла. Ханна алыр эди? Апыгым екілі бітірер. Дикий. Ну, дьэ, Афоня. Бастакы Бастакы Алишер. Шөй. Шөй трофей. Шөй трофей бітті. Бүгін Хандара маннык аһара болар барда. Они вчерашний вот это вот. У, дьэрэ дьэрэ дьэ. Дьэрэ дьэрэ дьэ. Сам сам пока нахарма, пока нахарма. Ник ник тар. Баар Ба, ба. Те. Дэ, паш барда. О, хада шеко тулла чаваду. Бастакы щука, бастакы быйыт. Ана. Алыгар кэрэн чааллайында. Кирекей окуненок. Лыт, на. Го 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 го. Таһарма. Тарайманы это. Движуха. А, Афоня, кытадарен. Таһарын сир Афоня. И? Айкы, айкы. Ту, ёлка. Иккис быраҕыы бар. Да, массаж. Айкы, айкы. Ча страдание века буолла. Перекак кэлэн турабыт. Бырахтылар. Ну, хайаасты. Короче, бу сумкабыттан таһаараарыбын. Төлө тутаастым. Иһигэр уонтан тахха быснаалаатым. Онтукам барыта ууга барда. Кимиэхэ эрэ үөрүү, кимиэхэ эрэ хомойуу. Короче, арыйабы хаппахпын арыйдым, мантыкам төлө барааллым. Пас, бу маннык же. Тас барда уонна барта ыгылла бу. Онно илиибэр биир да билиснаата суох хаалабын. Бля, хаһаты турдум окаттан. Хайаатым бу. Атахпын оннан көрдүм, туох да көстүбэт. Онтон тура түстүм. Онно көрөбүн, эмискэ туора күлүм гынар, эмискэ туора күлүм гынар, оннук гынан бу алтаны булуппун. Үрүк дьигэ. Перекааппытыгар туох-туох хааллыный? Мин Афоня тапочкатын сүтүрээстим. Это ууга быдьыттым. Ачкатын быдьытта. Ууга түстэ. Выживание. Отдых потом выживание. Арыыга ем проект. Дьэ, Афоня Афонскай тугу эрэ хапта. О, хада, то тоҕулаҕаны. Жестко улахан алыһарбыта. О, хада. А, жестко улахан бытта. Бэһэҥти улахан дьэ. Шей, молодец. Ким бастыы хаппыт туох буоларый? Туора диэххэ иҥирии барыта икки күнү уһаатан фантазия тиийбэт Пес буолар да? Чаас уже улахан этээс. Йоо, дьону кытары приветтээри видео хайастыгы. Булааччы. Денок көстүбэт да. Аа, здорово, Оли. Здорово, лохоорубут. Мен қаптыгыт да. Э, таһын кыратык. Наһаа туох бата. Здорово. Мааҕын бараҕа ситэр бии астыкка таймень қаппыт. Доо, да? Аа. Хаан таһаарбыккыный? Былырыын диye. Кэтэһэр олорор буолан. Папа да мама да бар буолар. Рыболовтан ылбыт операционный системабытын мин биһи толорон эрэбит. Короче, абыһар айаҕар хаалаабытын айаҕын аппатарым диэн мана. Ой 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 ой. Он операцияланар. Волкан. Чукка Операционный стол бут. Рыболовторга махтал да. Махтал. Махтал. Биирдии штука бил ыллыбыт уонна бардыбыт. Чоккай эбит бил диэн балык. Ээ, бил диибин, быйыт. Билгэ тиэрикпин пока. Бу бачча баҕалаһар. Щукан кытары щука. Бу щука сытар. Онно быйыттар. Биир, икки. Я щука бүттэ. Быйытта хаалла курбу. Быйыттар хаска түһүрэ наада була. Бу. Алта быйытта. Бу. Станция бу. Быйыкка. А так хааммагыттым дии. Да. Кому-то сигнал. Кому сигнал? Э, карыһыла. Көрүҥэ отуйук. Чөккө дии. Айна берестэ ата үчүгэйдик. Барда астанна. Бу SNG хаппыт сордоҥо. Башы туох диэн эт диэхтэ. Мычаһын көрдөрөр. Ханан баар. Тугу эрэ тиэрдэ бу киһи. Деликатес. Үһүдэ. Хайда, хата гынна. Уоттарым бар буоланнар. Бурдуктаахпыт игин тустаан баран билигин. Ону бу мычаһы бар олохпут. Надо было мучить. Басар батыл ведь ехал мучиться. Да. Иккини баҕар бади. Сииннэ. Да. Да. Ну, да. Басы нормально, балык амтан бар ини. Быйыппытым. Чтоб хранить. Бу уолукта билсэмиэхитин Афанасий Жирков завидный холостой сибидде туһулаан этэбин эһини хылаппат хайаабат иин вахта бараабар оргуйдук ыйга биирдэ кэстэҕит хайгыт диэбитэ Афон Скайуокер Уонна бу ынырыыгар бөх алыһар баар. Тунаар хапта хаппу. Чана бу почти толду. Хасан это хайбыты хабабыт да бил быйтыр лабыт Хасан ча. Оны сорду лабыт. Алыһар бәден энни алларатыгар быйыттарбытын бартын тустаан урдуут. Бабичака, эй, тохум лоху, блин. Потеря, потеря. Олады дөсө килеп болғанда. Оннук Туох да мусор хаалларбатыбыт. Байладжи трэш. Только вот туолла. Ща погнали буду. Айуу хири аһайар да аһайар. Те би баар биһиэхэ оннук буолуо. Анырык элбэхтэ хардыбыт да. Бу хас харааһыным буолуй? Уонтан таҕыста дии. Хас биристаах үтэ диини? Икки. Айсен хас биристаах үтэ диини? Икки блесна, Бес. үс поводок, Би тапочка. очки. Очки. Мин буллаҕына төрт төрт блесна вот төрт блесна, бес поводок. Билэҕин долох олорор кэрэтин бу орто дойдуга олох олорор кэрэтин. Баран таска хайдардыбыт. Чатаар семечка. Семечка. Или чисто по течению не тема, да? Отпустили ситуацию. Асинже. Чегин да. Бу кордоҥҥа. Кэлэн уота сеть кэлэн телефонун тухтар. Хабаликта. Твар кэлэр да. Чалавайдарын. Отчеттан аарыбит. Бардым кэллим. Оо, кыдьык бэйэн алаһа буолбуккун батта дии да. Маскировка. Биэрэккэ кэллибит почти. Куораттаах кырыһы эбит. Те хайаха подытожим. Короче, икки понедельник көрпүт бүгүн среда буолла дии. Халлаан туран биэрдэ. Биһи хастыга ырытыбыт ыйаата. Үрбөстүү тыһынча. С каждого до сотого километра ничего диэппит. Бастакы ничего. Бастакы ничего. Үчүгэй моторунан үчүгэй диэн били туох эбит. Свободное перемещение по речке баҕарбыт сиргинэн манан тохтоо, манан тохтоо диэтэххинэ ол тохтоон хайаан сразу быраҕан иһэбит диэн. Иккитэ астаата. Больше онно да. А так ыарахан ол сырыы буолла диэххэ наада. Бастакы күммүт баас башы турбат. Башы дьигэ. Олтан иккитэ көтөөһүннээх ин. Это холтон буотаматтан. Уопсай 10 быйыта хаппыт эппит. Икки күн иһигэр. Уонна больная куоттардахпыт диэн. Төрдү ыйын куоттарбыт буолар. Кутуйах диэн вещь эбит. Хас алаһардааххын эн? Отут иин. Еще баатаак буотама алыс астык. Уута ып-ыраас. Кумаар үйэн башша суох. Сик түһэн хатардах түспэтэ. Төшө бай өссө үөһэ таххар ки. Те туох диэтилэр? Баай дьоннор хөмөлүөннэн тиийэллэр диэтилэр. 200 донуска диэтилэр да. Онно вообще хас барагын аайы. Онно да хааны баяман тиийэхпит а. Баяр эрэ Афоня. Эдьэ барар онно биһине. Бу жесткий бодотта. Манна бу биэрэккэ кэлээппитин кэлэрэ ардах ылан тоҕото түһээст. Хэптээх дьону кытта сылдьыбыт эбиппит. Оннук эбит. Айылҕалаах уолаттар эбит. Чэрэ момент истины. Хайаспыт эбит уоллар. Чиканск. Вообще дико ырааһырбыт. Хаамай багажника капота. Онто салон, салон эмиэ пушка буоллаай. Бу да. Машина бырааспыта. Маннык. Быраас буолла. Онно бу барыта биһи малбыт бу. Тугу да? Аа, төһө кирдээдини бу иһи? Это госка кирдээт. Барда мало да. Тупсаач, балыктаан кэлээч, кэргэммит аттыбытыгар баарч, оннукунат Жизнь удалась да. Блин, мороженое хигин баши, айкы, бүгүс, бүгүс, мен здоровьем, уонна чистотам тугар Хайахы надо диибин. Что нахрен надо? Той другим постельное хуйбуту мен диэри дии. Вообще, бile, мост да, атакка да. Не курдук бары кэлии буолла. Махтал көрбүт дьоҥҥо. Көрөөччүлэрбэр хайар. Красиво бу это Туох да. И не забывайте подписываться, ставить лайки. Онна Борис видеоларын көрүөхтүн маар Мне колокольчик барында. Айкы. Эдетит да. Поехали.